Chodźcie ze mną zobaczyć, co jest w piecu, a są umywalki. Biała umywalka, cała, tym razem nie zielona. I wyobraźcie sobie, że będzie pozłacana. Na rancie będzie miała prawdziwe złoto. Wyszedł przepięknie ten biały, pięknie się rozłożył. W końcu znalazłam na niego metodę. Kolejna umywalka, leśna, lazur. Już się pamiętam, jak ją nazywam. Wyszła cudnie. Na zewnątrz taka zieleń wyszła, w środku taki turkusik wyszedł. Co prawda klient chciał ciemniejszy od zieleni, ale mimo starań ciemniejszy wyszedł na zewnątrz, a w środku wyszedł tak. To jest praca ręczna. Mam nadzieję, że mimo wszystko się spodoba. A umywalka Szafierowe jezioro, ale z kobaltem. Ja zawsze się boję tego kobaltu, ale wygląda pięknie. Jak Wam się podobają? Dajcie